Республикӑра строительство ӗҫӗсене кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ тапхӑрта чарса лартман. Апла пулин те ку вӗсен ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнма тивет. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Каждый сотрудник ознакомлен под роспись с мерами по противодействию противовирусной коронавирусной инфекции. Ирхине кашни ҫыннӑнне кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Ӑна ятарлӑ журнал ҫине ҫырса пыраҫҫӗ. Енчен те виҫерен ӳснӗ пулсан тӳрех тухтӑрсене чӗнеҫҫӗ. Ӗҫе миҫе ҫын тухнине те тишкерсе пыраҫҫӗ. Пурӑнмалли пӳлӗме кунне 3 хут уҫӑлтараҫҫӗ. Ҫын алӑпа тытнӑ хатӗр-хӗтӗре пурне те дезинфекцилекен шӗвексемпе сӑтӑраҫҫӗ. Ирхине килеппӗр те температура виҫеппӗр, будкӑра малтан те чи малтан убирать тӑватпӑр ӗнтӗ, обрабатывать ӗҫ. Кайран ӗҫлеме пуҫлатпӑр только. Ӗҫ чарӑнман, малтанхи пекех ӗҫлеппӗр. Ҫурт-йӗрсене вӑхӑтра вӗҫлеме вирус та чӑрмав кӳмелле мар. Шупашкарти Радужный микрорайонта кӑҫал 280 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен 190 000 хатӗр. Патшалӑх та строительство тытӑмне йывӑр вӑхӑтра пулӑшма тӑрӑшать. Антикризисный мерлӗ пӗр мелӗ вӑл льготлӑ ипотека парасси. Хальхи куна 6% ҫурлӑ ипотека пара пуҫларӗҫ. Пирӗн республикӑра та вӑл уже пурнӑҫа кӗчӗ. Строительство тытӑмӗнчи кашни лапамра кӑшӑллӑ вируса хирӗҫ мӗнле кӗрешнине малалла та тӗрӗслеме палӑртаҫҫӗ министерство ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.